Үтүү күнүнөн күндү күөк экрандын көрөөчүлөр, радио эстечилер эфирге тайм аут бири. Итачы Николай Бестидов, Миха бүгүн үлөлүбө көмөлөктөрө режиссердер Ольга Степанова, онна Мария Новгородова. Бегенитте бир час бирге болуун, беги агас эфирге үлөлүбөт, онна ты бүгүн беги эренер бүпү курдук студияга Артём Варданян ылжытты келле. Артём, үтүү күнүнөн? Үтүү күнүнөн, Николай. Де, Артём Варданяны билбет кихи суугу болу, кини дыгын оннюларын көт төгүллэх призёра болар, сырайы кыл мүтчү тийбетти. Оннаттан дыгын оннюларыгар билинге кытта хаджар мажиналаттан хамай опуттах болуанди, хамай элбахта кытты бит кихи болуанди. Каста кытты бит кини хэт? Осы хэтте тэгэтэн. Хэтте тэгэтэнэн, онна өссө кини... Манчара нюларын ике тегүрлэх призёра. Мастерды итегар Россия онна сахасырын икис местелага болар. Оннаттан үс көрінгі сахарин спорду мастера болар. Де тылы айнеха беребет. Элбаға түк кепсе бәппін, де білген айнеха тылы беребет. Де қанттан кейінна, қанттан қаннақ кейі болағаны. Бағалысты кепсе. Так, түмін бәм нам олығыттан түріттәк пен. Намтан хыджавын. Оннатан түрдім Вот. Тенча то сюс тонке лах терпен. Вот. Он на тон. А скола на не видер бидем. Он на манна гален. У тебя стоит на мама нин уже манна. Тен уже короколок сойдем. Тен манна жил ровен. Он тон а скола гаден. Туна директор мәкәне мин әйттән 2 тәһинче 15 еллаха интервьюла хаҗыбытым онна биге томпа улыгыр кәсүп бит мен алданга дә онна өч чатыга үтүлде бита онна мин интервью бит олынна кепсәбек кинен тун осколага спортны директор матага бит улыган өлү һян туран инде футболнан кертеп тустан бу күндә улыган манны именно специализированно тохада чилебет а тебе һис 6 класска дән бары һәм бир тустуны бара алдыр Ахайры үргісін, оны жүгірдік тұстуудым. Онтон, Лохан кластыр гэте футбол, волейбол, баскетбол, оны үрэдім. Онтон, Лохан оланнык тоқтаны. Том, оны осколы рекордлары сүйрүй олачы, оны кіттачы, мастерды олар, оны кіттарадым. Улыхан хитрилерін оқытылады? Ох, олырға ғанна республика ән құрықтас бәйдім. Нам егер бәйдігер дұртандыған де. Онтан де, қасылдақтан де бұл спортқа кеттен, улыхан спортқа? Кетенше тоғысылдаққа. Уже теманчары туға болу тұрбытан намыңа зборы. Онол ойдам Анатолийдақ манчары бәлемділер әді. Анатолий Гладков те, би опытта билүү мастердиктер, ата билүүгө мастердиктер өрөктөдү манчары, аны нам ол мастердиктер барандар парка хүрөлөр эте. Аны мен басар этем Анатолийден, барам мен сүйсөрүн этем. Онтон ол күн уже студентне, ол манчары болор, аны күн өтөр уже студентне кидемне. Аны коркуп кийтиге кибидем. Аны уже мастердиктер набор болор ден ол Ренат Толебаев тені мен бір атыр бұл мастердығық бар, кені набор оңырға жарыда. Оның қаддары, өттін, хен бі мастердығы менен әрдеттін қаддары хәрі әрдім. Просто оғыларға хоқ тіғын әрдім, мастердығы білбе апылла мене. Өттін, ұлат тақпына мастердығыр болу менен хәрі әрдім. Ренат Толебаев егітеге неделі үште жарық оңырға жарыда. Оның құрттырымын, өттін, хаджар болудым, Аллах көтіп бәқа хаджарадым. Оның Ikkinchi to'g'risidan uni ona. Ikkinchi to'g'risidan to'g'risidan. Albatta ki intervyu blogda mana aytadilar-da ani de Varданян den Распанян qanday kelbide uni tuban tördün uhun tuhunan kepse. Varданян den men agam familiya da olar bulday. Agam ton hatta haspar bu konsertdan ton hofobda. Вот, а тогда он хен дюйн, хен хэтта хастен лохан хаспоки дюрса. Вот, он оттон. Ем дякнава Мария Дмитриевна ден, кене нам лугал тюветтен ими туриттах. Вот, он на... Та ем аймахтарын кэта билин. Ата аймахтарым ем аймахтар улай. Агам аймахтарын кэта бу хатрутаада бу агам бигетрауэвит братын кыргыттарай не укурдык. Хангай маннык буланнар
Вы общаетесь иногда делают. Кини калики был, да? Калил армянитан. Армянитан как бы кутюет тебе, где? Нам много кутюет, он вот он это сказал ей не тяжде, он вот он хомяк ян, консультант улада. Он там был она, бигу трябе хаскати. Бигу трябе тордюет. Тордюет где? Мен хамик раван. Хамик раван где? Все, он там был Анатолий Гладков, он на Николай Дьякона бегал бы республика будет атер бы спортсмен для неха. Чего с ним махпалалар, где? Иеметюнен кинер, то дякан аптор был, а я на иеметюнен дуюродный дар. Олох чугасе битте, ол да холобра берелин нагади, кангар бар был даспа. А тон коса хавит кыртах ки, неден касиллер. Бу Анатолий Гладков кара бит, эти они директор. Тер он на тон курахтияе, они ха галджар, этер кел катчи бир битен, бу туха инстаграмга тахар битетин, он худях чугас А то, кинни батыя жаман хаята амня. Постоянно курухтилер гэджаджар это. А раз, то билинна ана ханыун. О курухтия ямардап нанар контролу жар. Яхамутын тюхэрэвит. Яхан тюхэрэмман. Бихэ мастер дэхтар яхан тюхэрэммамут элбэ хуни спэппитте. Ану роско утатамма. Ану утатамма ангэн элбэ хуни спэхэн. Элбэ хуни спэхэн ау курухтия жангэн чарэн им баралар. Нахин эльбе хеттели инкиле тюхрэр тюйт. Но бидо томпаду татаду урамайме. Лох жёстко тапудым. Ихиме уны бидди стакан эти шеи хвитте таке. Уна утия утте тая ахамма. Лох ум хамапы. Иксамын тулыбахан умайныка сунадрам мустах уны ихивенен. Табли нары ихин олар идда вала. Бравлы олар янте сарыйн олар ян уже лоханнакатан уны ихи кахапыла. Та уна Тох, ваши крады в пытан, тон кинни халы в пытан, ол тенген архар так пыти, курахты хиге тукка. Эн крахар тахана бу, где бастыкласка эн хар тахана, эти Николай Дьякона бдяман на кюгайр кюнете, где? Нарки никай талы хитерете, ол кюнере дюгинду. Он то бастыкласка хар тахана, ол иеме пыта. Уайн курахтэхэн масына кай бытте бита. Әнеме шөйдік спортынан жарыттан, тол қағынар бастығыласқа жамын, намыңа барамын ұлысқа мастырдығы бастаған көп бідім. Оны үйір біттір айта жаным. Асын бәдің астаған көп сөйттір, оның әттіқтірі. Ойын құрықтығын мастыны үй біті әнеме шөйдік қытатан жарыттан әнула аттақына өсі ұлықын бір істер бір түрлі өте интрурор бұл Дя онтан эттен, дя икетен чатого султан, дя улсан директорным дейтен, бастыгы көріңдерін, бастыгы сетихилерін туғынан? Тон, бастан лоқ, лоқ меслес бәдім, ете мастерді. Тя бастыгы құрақты еверхен лоқ чуға бұдым. Чемпионат суфу бұда, онна за третье место құттыр бұдым. Онна тон, икки балтырағыл құрды, лоқ меслес бәдім. Нар құттыр, дұғыттыр, онтан... Хенджарик была на лориане ЮНЕСКО отчислена будем. Он на ЮНЕСКО улана бары, а мы от там мастер директор улана барон навалер. Там одуга то госте, ари, то славы госте жарега. Одуга ян хенджарбо будем, он то нол воим Николай Костен, Захаров Сансаныч, кине хотя мен это мне. Деда Василий Дым басутым земля, мы к теме мастер дым, Сансаныч как глянет будем, мен Николай, он Анатолий Братов, он эхэхэ мастадыгэ джарна у нитян. Он эхэхпэн хэптэ. Ча пока гэрэт, он тон курэх пэтэ бэдэ. Ол кэдэнча уон ин хэлтам. Он бубэлэн гэнгэрла, он юнэшкэ чэлэгэн. Чэлэгэ джанде. Тол сан-санэшкэ джартнан. Кэнэ ол джарпэт жоскэй бола чэ лох. Он хэразэ эбэлэн кэрэм мэ бэдэм. Он жэ результат. Дэр бастыгэ улхан кэйлэрэн. Хаан кэр бэтэрэ. Хам бастан икетен чоуни келлаха. Абсолютно чемпионат республика обуда. Онна хэттон келядлы, онна свыше. Онна ол хэттон келядлы үхүс месте обудым. Дия. Абсолютно. Ким не баста бутырын, да? Ким басты кис бубуды? Платона Пафанаси ден, блинте, андай дуэн чемпиона. Кине бастыр. Иккис пулана Никитин Владимир болар. Үхүс мем обудым. Он нахин уже уверенно скабита, бо лидер дарытыги сех пенхабевиттен. Он тон лат уже стабильно, тон крохты ергемес лэхэр кэйр бобудым.
Сөйеп, онтан жаман чаран юта? Аман чаран юта 2-13 сыллахыда. Онны хүрбей видда, бүнді хүрбей лахпынды то. Онны лохтура. Ханнара атын планета, курахта хавранэрэ, курду бұл. Озбор имма, ото бүлбәпі бұл хан. Анна, бәлемденер тэвид хайын таққан ол ЮНЕСКО, помогу ин бартын ЮНЕСКО урбуттара сан-саншта. Онны бәлемденер тэвид, онтан хадар олох долгия-долгия айна атақ бүтті. Олимпиада баран еркуду? Ол туын қаяватам, дығына нютөрін кесеватам, 12 керістам, 13 кесеватам. Просто үш қатынғынан маңның намнар болан аптығынан ахалып бүт. Онны дығын болу тұрадден істеуіп білер. Онны ол тиен маң. Әме яған түйірі жауыт ойбын күтті. Онны открытия айын бар бадақ бүт. Системалан, қаяған хаттақ бүтті басына есіп. Онтан керістеуі. Оны басты екес құрыққа республика лидердері өртеуі ғабыдым бастауыд, кестауыд олға. Попов Спартактен, оны Ермей Жүркоптен. Олар қайтылам есбедім. Ол оғы шөй болып бұнай бұл. Атын оны оғы қаты жаратым, форма мұлы жоғысқа еті. Оны тұн ойға, әтін ой бар финалға да қаудым Анатолийға. Анатолийға де. Де бұл, ол туғы қорқыр өте, Владимир Никитин, бұл ұшыларға республика бір күстәк мастера, оны көтті кесе аң бұл? Таварыс мұн көттір. Бұл финалға тақсан екен де? Бұл тұх. Антон, маңы болу мен қай бұдай өтілі чемпионнан қалықта да. Бе, қадырыта қай кейсі болан қалықта да? Кені Анатолий әрді қай бұл болан, мен қай бұдай өтілі бастақ. Бұл маңы бұл аралар оған де, Анатолий жылды ұлғатын? Антон, нам финалы болырдым, бұл батын мен бұл. Жәді. Маңы қаттыр бұдың болар, кем Гладкоп, екес болан қалар бұл? Әтті екес өз местені бе, сағ Бірін қайда кейсі бол бұтын бұқаралар бұт. Бұл бір еніне ровна мен республиканысқа турнир бол бұта. Бәсті бөші оқтен қаңласқа. Мен ровна оның жүр ситуация бол бұта. Тоқтен. Мен Анатолий қайыр болба. Мен бол оны қайы әуін. Оның оның жүр мен Анатолий бастанда қуды. Ол за месяц әді. Антон за неделі дейгі манчары де. Манчары оныларын Тоқы ұғыққа әме финалға көсіп бет Анатолийден. Оны бе бір күджас тоқ спорды өтін ұғы әтші әме. Кем өне кенті? Олар өске ден барды білейін бе. Артем білген беге күлгіз рекламды тоқты болғы бар бұд. Ол көнеттен салғы кәпсет еқпет. Қанды дыратыма. Өсі түгіл үтеу күнінен күнді радионан істәтшілер, оның күйіқ әкранның көрәтшілер, егі тайм-аун спортивіне беріне бұға ферге көрі істелір ол. Бүгін бігі студия бітігер Артем Варданян ұлдетті олырыр. Дері салғы кепсәне әбі, жа манчар оңыларын кепсі олар бұтын салғы. Антол үкен деліне әні кенте бар ұсқай үйіққа Антолидің намыңа финалла Көрін бігін манчары финалы бұл, әтті өнті өткелі бұл бұл тұрады дейді. Оны ол күджік екені делінден ол финал бұл бұда. Тәкені бәді білгелі ерейін күрдігі де. Төбілін күн сүрер, оқ кені бар бұда. Жа бұл манчары аңыларын бұғарлақ ке, хамай бұғарлақ кесетінде көрілі робот. Маңнаттан бұныне Владимир Никитиннің қайда кесер дегені? Бұныне ол абсолютныңға қоттыр бұдым. 2012 лақ ол чемпионатов. Ол 9 декабрға ұлайы. Бұл маңна ұбайын Анатолий Гладко қоттырам ба қатады? Бұл балайын яға? Владимирға көттір бұта. Бұл маңна қоттырам ба әне қа секунда анны қатады? Оның жа. Енді саңғарар әрті ұлық. Бітеген кесер күрді келес дейді, ол қағыт керес аға. Оның тұғық болдығы деп, ұлды әпет нәстәк болықты. Оның тұң нәр қоттырға жоу кейі болан әме тұғық болды, күйеқін бағарған болды олық. Енің қалы, енің олыс күйіскі күйен барыңын деп, оның үйер бітін бар. Енің қалы, тұң сөйләспіз жөй болдығаны көрдер ек бүт. Оның болдығы армияға ұлыс болады Басты ғұрысқа, ұжы 2-12 ел егетені өтір амамын үрді өріққа ғорны институтқа кейбілім. Оның ғорны факультеттен тағынны кейбілім. Кафедра ЧС-тен
защита в чрезвычайных ситуациях, он не хирама, но остыл лучше ветерама, мы на армии агулспалы вар будем. Канна агулспалы вы кыны? Владивосток, сюз БМБС бригада, морской пехоты. Морской пехоты, биргаллаха та, девчонка? Биргаллаха. Ага, биргаллаха, ага. Антон, бу дыгынан нюларгар, касаллахтан кыттан хагалавы кыны? Хэтте тэ кыдынан, де? Бастыхуна тол 2012 лаха кыттудым. Әнселі мұны қоғыретін көйбідім. Әнселі ғатыр ойын. Намғы ғытылдар көріпті? Ану ойдары мен әттіқтірі дүйінгі қолынан көрден. Ну, үш күн қабылды та. Шөйді басына үш күн мақауын. Тоқ бұлағым. Әттін бағала ғадым. Уже онына кесекпін бағала ғадым. Ону барымын кесе өтім. Тоқшыларға бары лоқты. Әттін тоқ құрды көрір өтім ба. Лоқ. Невозможно құрды көрір өтім. Но он алтыге кетті ұта, онына Ибан Блюске бастағы ұта. Еккес Александр Рингмол ұта ұла, үйіс. Еккес Федор Федоров әт ұта. Сәті еткі қайлға. Қағас болып күнде бастығы үйрігер? Мен әттес болып ұдым. Әттес болып ұдым. Сөйіп, онтан армияға барынған кетті ұтақ? Армияға барынған кетті ұтағым. Екетенші 13-кі ол Манчарлығын кетті Армия, Александр Эринг болеет. Он такие, но ВКонтакте он корд. Петр Старостин бастал. Он усохи думал. Юрий Хаджер, как ты видишь? Он стал лидером? Да. Он стал лидером. Бартенник гилаха, гилаха. Он дам видео, барбаринг, допна. Джамма, сапентер, барбаринг, барбаринг. Он хахты едер. Он настроил лохнар, снаха, едер, булачу. Бир хам улахан кейин була бу. Аманчарыга деп эстелестин. Бу Анатолий Гладков сегундан өтөр. Аха. Деонтон армияттан келеген. Оны өтөп Пётр Старостин кейбитин билеген кейе кайбап өткөн болду да. Эн курдук. Армия демин хем бир жартына радым постоянно. Капсайдыбын, штангалыбын, сүйрөбүн, аны даже ул нарекордов панорамын үстөгөл үстүнө ойнойн. Оны жартына рәдем білер әдем, хем бейті дәпі әкітті өнден. Оны қаған дека паңаға бідім, ная бүді хер. Оны кәлім мамын раз әтшілігін хала ұдым. Кәлім мамын маскайын оларын көр бідім. Дәрікі үші өйедім, ол тұры қай бідім, оны хен өверін нәс партын, хәм әлтәуі тәуіпін бір хыл хер. Оны разы ол турнирге ембарын құрықтас бідім. Туққа. Мені қуға деген. Онына мен ол Анатолий бастыр. Анатолий екес болар бұғала да. Месел Прокопия бастыр. Мен үйіс болудым. Түші ғаставқа мен үші ғерке білім. Сөйіп, онтан салғы дүгін оның өтігер қайда қытты бүкіне? Онтан, оның бе тоқ бұлайы. Орыт ұлғанлық ана менен маңның мұны көрені әтшілі бәді. Мастер дей ұласын оның Баруха Михайлович, Кудрин, Егор Петрович, әтшелер, онал Захаров Сан-Саныш. Кығыны ба, көйінгеттен бұғатын республикарлы, саскайлы мастардығынан бұланынан ғаджауыд. Онта ол бұғыр бәуіт қасайды, өт мәліктен жар кенттен қаланын. Онтан сас болды да, ана ол күріқтегі бітір. Ол кенттен ұжы ұйықтарға түн үші бір істер өтір оралдарын бәліп Бұл не, әтті ағыз кейіне бұл намнары білімне әбіті. Оны ол Юнес... Мәнігі бұл яға дейді? Юнес стадионға ұзбор құрдық, ұтын ұзбордан ұппыд. Оны ол 2015 кәкетті ұппыд. Өте бастықы күттігілергер қолы бұл бәйіз, әттіз болаған дейді. Оның қаны көріңдерге хамы ғарға қатыра дегіне? Хамы ғарға Урқығы тайшылар Любамин Николаев, Александр Ринкен, Федор Федорап, Иван Бүлліпскейін. Ары тоқ, кеннер силовой өттін нәр жартығылар әбет. Білін көрдіңін әте результаттар олған бай өтті. Тұтым, тоқ, ұстаны, сүйрі өйінінді түргені тас ең. Оны кеннер нәр силовой өттін жартығылар әбет мағайын білін ғана тақына. Оны мен ұяғаным көп күрі Оны мөшім хем бейті бәді, оны
Онно бартыртын почти багытырдым. Тен наха мен кавсайга хин тенге кисердим, например, маскеем багытырды. Сүйрүгеше үс болбутум анна тутумга үс болбутум. Станым мелтогата. Станым локкой каңылы мелтогата. Мм. Онно метус перчен хаян. Мм. Теттон бу хаста ди. Мм, хеттетекетиннин онна түйөттө местерестин онтон үһө кылмычы иккис болдун ди. Анта эн агар де тух тийбединне. Оннотон тухаме манчаран жолор кереме иккис үһүс мастадыгар республикага иккис Россияга иккис нар иккис болажан ди. Нар иккис үрүнкөмүс. Экерте хажар. Эн агар кыл кемиске тух тийбеди. Атан еще и белем тебе это улыбнено, кем еще и белем не холкаер было, то белем дигер белем бардана, бу был бас бемка пунтал рука то хамате мне ханивон, что где арлоха ман крутиго танду кайдахто, так белем вас жарыго типа хаем бирачилевин, он атан тох то был бем хатан полностью хатан арловатым мне на этом. Был гэ курахты хига де отон туғата де уратты былдаға де хайын болуқта это антон пандемиядан хебастан бол батте биттер антон де ақсынни ыйга оңардулар де оны күрәчіті хуқ оннаттан туғ салай хигер салай хигер онын білемен қайдағады был гэ курахты хиге ото был гэ улана тоже тохтарга махтаныем этими түгеннен тохнан тарибит бу федерация членнергар бу спорт министерство тугар онна тете бехе башы туга дого калан халык бүтүн хабат болду белемненен белемнен болтура курду жартынау жартынау онна болумон де хабат эле билди бете бу кухан байта этеллер анскен деле болор белемненен онтон белемненен подводискынан токтотан мехеллер он так хотел тебя омордлать, да? Он тебя залгал, будто. А то, блядь, мне крутить его, манник публика на него тогда у него апунду, когда кто, Аллах, манник на него я апун. Баллеру его меха то ухудил, да? Бем настройкал на он, кормер, он меха то ухторот, то. Ухамор у него, да? Он так то тебе это дианат, не? Хоть бы ты кадал, а я ха бастир как барате. А то есть бем сис путем. Как накормим систем генханата? Хавсай бар эти, то хавсай бар, дигарин не делал, не бухарем мечтаем бем. Хирейкостенди. А хирейкостен мен бухарем мечтаем ма. То он эти Алексей Варовский ми, то он лох энергия бельдует эти его хавсая. Постоянно эти бидой лахтерн квейлер, то он хавсая не ми бельдлер. Хандергер бар было. Хавсая. Хандергер бар, ха. Он на то сохчо. И когда паркиран холдера миспида. Видите, а эти этергалы, камис ошколы, как бы трамис тянет, эти хабсайги. Леонид имел лох, он рук форма одерет, и бору бору букет. Леонид, когда хорошо моя одерет, эти. Белемен лох еще это, ким он тон, еще и белем нях полон. Тон до пола, эти. Ты им бир крати бет, или когда баран, ты крабе, ты бет, но ты белем эми бахар был, патта. Бите гер, ти гер, ти. Бияхе, кутачу, истечу бит, крачу бит, тихер, истехайн. Алло. Алло. А, здорово, здорово. А, здорово, здорово. Хантен Риддин. А, Хагамастан. Ага, и ты ген? Погрузки бы. У нас эти артемы демит. Эти их мы Угу. Ты катат? Хагамастан кутюет артем. Угу. Он на кине... Мандык дыгын я аньолары нинкор дакпына кинене физка да хох. Хамай, мандык бу... Капсайга дегене физка лақтаны антуды хадан кое топа онук дүгүнгө кондо кона 2 3 карата 2 фишкада отурулалар фишка ден түгөт аганы ото бу бир например коронна көрүн нахте кыяр көрүн нах аха сүз бирген кыяр көрүн нахте а игор улан кондо кона например устан иго логочу а хим бир кыяр ди онна бу буюлгу тоона кондо кона Туга утюг гатар бада. Хм. Сеп өйдөйдөм утюг. Аха. Оча ник көрүңдөр белем не надо дейтин да. Ханды 2 3. Аха. Сеп эн хасы 2 сы ити бара бит. Исте хаян алу. Дураблар. Андраба. Ике күндө. Аха. Эртеңге жолуна оны бу бутон аткемо
эфирге көрөмөт астанбыт муу салтан томолоттан тандаман жакна. Я вопрос подкидывна. Оттом бо ой порту Николай жакна. Кытат ага күн да халла. Кута туга. Чапчу. Я бо эн сама ите питим кордок нарлак токторга капсагайгар оккор олох ишведбек дегене белем нахкына. Онна ите истин чучу реплескен бар. Ол оны тутоккына деген ите бире эпекын бары вот. Онна намтан эдер итчет юнет акыда мактал. Сөп, мақтал. Бұ үйтілерге бігеге көлгас тоқтобыл кәдіне қорүйді оқпыт. Қанда даратыман, сотыру кәменден қол бон оқпыт. 2 мүйтіне. Үсті түгіл үті өкінінен, тоқты болынынна бейіға екі кеге үйті бер, біте үсі бір үйті нылық қайын, онтан қорүй дұқ бұд. Алло. Артем. Алло. Дұраба, қантар іддейін. Артем, бұл құраттан әрейбін. Әмбейке ЮНЕСКО дәріктіңен әтіп, Дүрин, Корнилов Александр Анатолийч. Айдана. Эйим постоянно катаем корабль, улаттарбын эти бигадер таммыт улаттарбын доктубын. Катаем корабль, улан спортсмен бол буккунан юлебин, агар галибин. А онна бир эти, кейин кайда айттым? Сен дегенде? А. Бир туга этен турадахпын, уну туктарду хоқтым етеді. Сөп секретте. Сөп мақтау. Ото мана әрбәқ пайы кей хүрер, рекламаны жон хаңарату дана ұйтағат. Ете автомат бейхі бұхар бақпыт, бейті кәлі тұр, қайы тұрарды барар, чопчу біременен барарды, аттарылуы біременен, онын тулу ергетігер көрді. Сөп, бейхі бастықы еті, хаңаластан де, көтеп біттетілер, онан болғана де, дүгінгі көйерге 2-3 фишка нады дейтілер. Де фишка ден кені, қаянда бұ чөп-чөп бастыр көріңі нады дейтілер, хоронной көріңі де. Қолы бұра, Егор Филипповқа ұстаны бар дейті, оқ дейті, оттан еқі қанды көріңін де, хамыйтым, ашқу оғалар көріңін. Ото мені дегер фишка мұланы толқ бұлайы, мастер дегі. Но мастер дегі тәте бұйыл мөлтоқ бағаты кесі өйтім. Тонна мен бәті тоқтақ. Мен балтыра ғыл маска олар батауым. Оның әте бір ей қал бұтығар жа олар болудым. Сейім травмалақ болам. Оның қыратық мұш. Тон маны күз өттінен туғым тейіп әті. Күз өттіне бей қанады дейін де? Күз өттіне. Ота білейін бұ сейім үш өй болан ұжы бұ үте түтер өлігін. Тон ашыпқалар әмір нар көндірі қатығым ұлайы. Салғы тоқтетілерді, сандаман диаканабды, бұл намтан әдәрі чаттар бұл, кескелдер әдәрі чаттар тақсықтары дұйды, оны балалар дұйды. Тон ұлғының қаңырбап бұл кеті, тон күйтөй бұлайы, оны тон балалар олтар әтшілілер, оны тон ағай қалынан, тон бағар бұйылғаттан наны тақан кәлектері. Тақсан кәлектері де. Сөп, оны ЮНЕСКО бігедер тамыт олын, Корнилов Александр. Сіздің қайдағай дені айтты? Тәте, қайдағас. Тәбе, мастер директор ұрқаттан сіз бүт проблемнің ғос болыр. Оны текен, әте, бастан ЮНЕСКО әйнәтшілен халыр бар бар әті қайдағас. Оны сіздің қайдар дені әтір әтім, оны ол кені кесел істетші. Кесел де? Кесел. Ол көмір әлі өтті? Отан тоқ құрдық хандреатин, глюказамин. Оны ол тоқ бігені российска үшой кесел. Тон бұрыстой. Наманы біліңе анығы ең кеселлер болтақ. Оның есті. Антон, остуенің жердіп па ослойға нәрі әретім кесел. Бейін жәверін өрімі боламын әспәппін. Сөп бейіға 2 үйті кетті үлі қайын. Алло. Алло. Дұрабо, қантар үйдейін. Итеген бер. Артем, ағанда әпеге таққылға әйтіп, нүгін ауын ұлыры құрәтшебен тұққа. Оның ұлына, түнің ардығына ауын ұлыры жарықтыны бұл, қаннары мастарды айтылдар атын ұлы тұқтығы.
Сөп мақтал? Мұны маңынан жарықтырмын нәді. Сөп мақтал. Өсі білейтен ұлабыт? Алу, дұрау ұлырын. Дұрау ба? Бұғыр өскеттен маңыз. Жәрі. Күте-күте бір, ұйты. Арқын бардайан еке. Оның күте-күте қайғығын. Бұл қытта қалығы күштәр жонлар, ұтықамықты мұқы күштәр жонлар, публика ойнаваттар. Оның жа ғамай өпкі тәріп үкінде, публика ойнаваппын жән. Күштәр қиған бар скромны тоқ болар, кетбік болар. Оның жа қытат, көкіміш тоғы мәләдерге тіксе түрген ауғығын. Мақтал. Жа, мастер дейтігер де тоқ етелі дәқінен де, ғам олған? Мастер дейтігер Россия, үрін көміс бола жүгдім, республика, үрін көміс абсолютно ғет ехіз. Онын әрбәғы республиканский турнирдер кәе жүгдім. Онына тоқ болары, манчары кеті екес бола, екес үйіз бола жүгдім. Оттан білген, кәрген кәмінге бұл нардығын аңютынан жарқтынағанду, мұнығы бұл ориянан жарқтынағанду, әбетер түгінанду. Мастер дегдігерім екәрі еген кіттағанду. Антон, кәнеке кәмінерге уже специализированы ванық. Та анал бәлім тұққа, дығына аңют ор болар ба. Тұн маспын хем бір турнирдері тұқтары күрақты әуін ванық. Отым, республика чемпионаты күрақты әуінді? Ата бұлырын кесіпеті амал трамала апыламын бейді күрақты әкітті ата амасын дейді. Ата бұл бұл уже бәлімне жылым бұл Егор... Кудрин Егор Петровичка, ана менен бұл білін кеннергі тапаға бұл. Тан, онын әте әверстіп Юров наштын әме бұлана апыт, күрді маны физика он тағар арғына. Оны тұн білін те юныш кәтшілі әді. Аны туға барта нағылаға қылы бұра. Ағары яғын тағардақына аны ұстандығығар, сүйірігігер, тұтымыңға қаймәл тұқынсы. Бартын аттаран қайықан? 2-3 кейлі қайық. Әбем, онтон, ға сен бе сүйірігі көті өй, намыңа таққа мұны ол үйірігін әшкіз бордынық па, оны барта сүйірігі көті өй, хен бері яғаным барыр. Зато ол туым қалан қалапы, физикан қалап. Алло, дұраба қантар еден? Алло? Алло? Үйтегіннен? Үйтегін? Үшердігі келді бәт. Саңаран ес? Алло? Саңаран ес? Қарсы қоқ? Россия тағымыңыр түхі қыған, премьерінің қыған тақсығығай, мастардың еті үрдік тағымыңыр ән санағыр. Онына Николай Бестиновқа тұған әттіққа бөлі қолы бұра сақат ұстықтырғар физика тейбе құрды. Оның оланы сақау мүгін физикада құғын мастарды ғашылар қолы бұра білейін үнінен бөлі бәкә жалдар, 10 кейлі арылы. Оның сақау мүгі жігінен сәнелі қықтағы мүг. Оны те үнірін әмей әппетем, мастарды ғытын күтті тұстуыны жөрелен қайдағыра жарық тұтуыра система, оңғылар қықтақ тұйы, дейін те Артемтан, оны Николайтан, Николай Гарулесінен бәйттен мен тұғайын ұйтабын. Сөп мақтал, өсі бері тені ұлабыт, алу? Алу? Бұстан қалды. Ене қарсы оғы ұйтан еген, тоқтап аққа, ұшағанары тәтімін әқ болар, бер ебет, ағайам мүйті қалды. Сөп, Арсия тағымығар қайдақ тақсы жосқай тоқ деп әтке конкуренция. Отын, бұл ұлттан ұл әбілден еңелдер. Бұл білің ол тарттан істеуін бәімді аны барын кейсі әді өдім әбілді біттір әбіт. Ол ұқ ана менен ағала ұттыр, әтшілерлер әбіт. Оны бейді екілі үстігі кейі бағалар әне қияғына үші ұлттыр. Отын, тоқ болын ады бұл. Олимпиада тақсыған бағара болақ қолы бұра хақайырын кейділерді аны үксілері арасияны мек қиялдар, де? Олы ең бұлда аны ене кәдік конкуренция түгір кәдік ұлған үлен ады. Мантан специалистер бұраннар ана мінән жарықтықтарын ады болу. Оны болар. Оны тәл бәқ коммерческай күрақты хилер үтілдіктерін ады болу, да? Видеяннан ең көрінлер хем бір ең тағын үшөйді білбәттер бұл Сөп, оны тұн ән тұқы, маңнан әр бейі тұқыды кәсәті бітті, әннәр 200-300 месті болаған ден кәсәті, оларын 2-ші 16 алдаққа әңселі батыра дені көйен тұраған де. Ол қасқатын көдір үйқара, оны тұн оны сүрін біреге ән ұлан тұраған, әңселі батыра. Ол оны біріс тұғатай? Біріс УАЗ. УАЗ микроавтобус де, оның бұл аны күйі амтанын, оны ұлыған біріс амтанын білен тұрар бұл аны, батта де. Оның дүгін 10 ютуғар қолуыра әме
он ну культура, как говорил Харабо, буквально бахас, и китайцы он алтала ходи. Китайцы он алтала. Ага. Бухало брат, нам нар молодец, тер ману культура улаттарнуя нер, бу нам га ману улхан бристях, много бурди кураган уйталдар, ди? То есть бирдо улаттар бутер, бу улс управление тенджал татгар, спорт управление тенджал татгар, мия махтанау, то я хайкенер уже эти урокаттан, они кулахан бристях, крутиелере бихаг даллар. Ола ме тан туспатуа курдук булая. Эй бүл, де? Эй бүл курдук булая. Эссекке ити киддалы хайын, алло. Алло, алло. Алло, дыраба. Рахиян кеттан зонлыгын. Акчом, омугун хакаду сиктай, жоқы атын сақан барды. Кес бақылы. Николай, тустуттан тоға таялын. Тустуттан конденсатан дыла пол алын. Ага. Сэп, эссе бирид итин лавын? Алло. Алло, дыраба. Дыраба. Ага, ойтыгын. Ага, тох тени итап, андрю арчевны агылды, онда мандык дени этилдахын. Дени оқсатыр ари мектоғыз, антызын ари эпсилдары болгар, өтір тренер дахын дуынна, туспа. Хм-хм, сэп, мақтал. Ага, дәрәттін ойтылар дейті, қойтан қол бұмыттар болақ те? Ага. Ага. Тохтин холобра омгун хандыгы дейтилер атын. То мен омгун бәвин хахаун дейнен хананы эрмәмин демәпин. Но хем бир киял буна апайылганы хем бир ханым бар. О тата итим туым бәм хахаулам. Хахаун дейнен. Оксага анал тренер бар дуди. Оксага Андросов Пётр Васильевичка мен бул рынатчылы үтем. Вот он охсатын мен әбәхкә бизнесдән ти хвар. Бу жарка һәм бер эти курхтыга долгуту. Жарка бу ишедик таган не. Онны бу курхтыга долгуту бар. Онны ки эти сыгым бер. Например, бу быел Егор Емелов ишеди баран стадии бастыгын кайтты. Онны метон ирлас путым курхтыга җәмүн Егортан долгыян долгыевын не үтә. Тонны ки нике варани һәр буллахына Хем бир бастыы месене бу жага жер булахын бир долгуюа. То мен ханы ахбар те Лёня кене тоқ булады, силовой структура лиде. Оны кене постоянно раз автоматна бистелей сөйлетер. А, онна уже туга вернен халпы гала. Психология теди. А, фюрагат те вите туга вернен халпы гала. Сеп, күдүстәчләр бу тустуны тоғат әйдендилетләр, мин тустуны хем бир дәтәй җабыт. Дәтәй җабыт тоқ парк рахтиләргә баратыр. Хем бир мантан сылы бу сылы ми барам бу тәрдәт якпыт. Онын хомайман, анаргаман барата бар булуга. Бүген тоқта бул. Өсетігілі үтеу көнінен, әйгі таймауыз партийіне беріні көрі үсталыр оғуд. Өттіманы үйпіттері тұстуыну сырдатын ден, өттіңбі тұстуыну қас күріқтіға айықырдата әджабыд. Анды үйді кубағын кәпсі әуіппет, Россия чемпионатының мен радиының кәпсі әуіппет. Оларын анды үйді кубағарын мен барықпытын бағар бұпы кінан барын бұл пандемиянан себәстен хұрналыстары, күрәтшілері келер бәппет дебіттер. Баратын онлайн әрі. Көрәлер амыт кепсәбез. Анан салгы ме биге бу ирген турнирдәрен, олимпиада да булдын, андай дә булдын, Европа төрлегәләрен ме салгы һәм бер ага сәфәргә кепсәк бит. Аллаһан аргаман. Аһа, эсе бер итене лабыт. Алло. Алло, дырабырам. Дыраба, хантан ридән. Итәчәм Он без интернета на мне. Идем гасалом к нам я главный тренер дили. Кам на он тенчен доллар дилер. Идя чаще да. Идя это. А вас тренер кам на лагерь была буки. Сеп махтал. Ага. Тух тесь для Дебастан Армения. Армения как паранган. Это барахди бутин да Армения. А вот его блин будет каники уйти толга уже бу. Баған алапын баран күлейденге бүкейден. Әмір. Пока жартынар қайыр болуымын, опуска мен мартатынға барар.
Келин барахеджи. Келин көстен еді. Себеп оны гатсалап туна еттілер. Гатсалап, өсі түгіл, тоғылан тәбін гатсалап бияқа сүрін тренер бол баққа, кені тренер консультант ден келді. Ота сүйбәхет күрдік келді ади. Бияге сүрін тренер бұд Александр Савельевич Аканешника болар. Оның кенеха, тұг оқсайына бияге тренердер бұдар. Кеме була кедер була консультант ден. Ага, оно то ми хас хам настаган туларен чопчубил бепин, оно тугутане етер кам сох. То кен ники хрдата ни япа полади. Ага. Сеп, если ки ти не лабот, алло. Рахсан хал, алло. Алло, Кевин. А, дураба, хан тенер идей. Дураба, я был мир нейтен. Мир нейтен, ага, и ти гон. Ага. Мы те Артем Гарделла, он на тем виде бир у абсолютно хитарых на он гитара, где манчарыга он на то как мамай, я ветер рукопашный бой то как лебетеры. Сейчас икис иди не выдыха, алло. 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 А дурабо, эфир ке барган. Дурабо. Ага, иди ген. Барган. Да, Артём. Дорога, ортогономатта. Дорога. Александр Дим. А нега. Мой насчет десятини, деньнах, батур вогон. Иди на кухон, кем не кизивиш месте на родаген. Так их так и стяк или ген ген тут табут. Махтал. Махтал все десятини на багарабут. Махтал, ага. Сэр, кудет товарищ истинг тылдар көте етін барға мақтал, маңнан үйтілер ұлан біте бет, салғы төбе бет үйтілер бетін бере қаде, маңна түн ватсапынан емен үйтілер кәлі тұралдар, де тоқтен үйтілер, де маңтан бастан ұмымаға, ұмыма тауа күйіп әті дейтілер, манчаран нүйті ұрын, түн манчаран нүйті барса төрет көріңдер бітер кейді. Саға төрет көріңдер ұлды. Төрет көріңдер кейді. Сөйіп, оны өтті маңна қаламалар мен үйіп бітер әті бұлқа сығының қайда қайды? Бұлқа тұн, оға жамын балтыр, тұн, бейді бейті ол мәні қоғақты басар едім. Ұлғанның қызды ада, онтан бұл ұрынғаттан, әлірі қалыптан. Бұл болар бұл әде, ойым Николай, әнде әлдер. Оны тұн ұлық-ұлық сөбілі әдім. Тұн үші өйт айылға кейім, оның тұқты қөй. Тұн сыңдянар дағаны, оны тұн кей әрі арал жер, оны тұн атынның ұжы тұқы дұғы оң қайыған. Оны вот, атын арағына ебет, яғна атын үшуей. Монтаны атын постоянно уже ғадер болуым, үшуей ебет. Кейі, әтергелі бұл? Ой бар, ана әме бір мақта ұлақан сәйір бұтығыр. Онда бұл декан әдей қана ұлқан бұлтшы бұлдай ұлы. Онда ғай. Кепсәңе кепсәңер ұлқан бұлтшы. Оның бұл анатын, манда жүрдәғіл баға еті келе тұрыр, оны өтті әйге қай тоқ тебеттір. Олыс Артем, олыс бәрке қапсағайдыр, бұ анан менен күрақтері керейерді қапсағайғы, оны өтті мастерскай балдақ түген. Өттін қапсағай, хин ұрқаттан әме маңның пастаяны бәйбет көрді өте мастерді үктірі тақсайды өн. Намыңа да астапа, намынар бары тұн тұс товарыстарым, тұс туқтар, қапсағайдыттар, кеннерігіті пастаяны әтчілдебен. Оны тұн, хин күрақтар әдім әме. Әдәрдергерлейін қаңыры үрбе бір қастырырлейін Республика әкес бола жылдым Олег Чернов кәйттен. Олег Чернов кәйттен де? Онына саңа аттар деңгеме ағуын келе бастығы жылдым. Түй! Онына тұн бұл кәнеке тоққа. МВД бір егер тоғын келе адылы үш бола жылдым. Онына тұн бұлырын әте Кубок чемпиона деген тілдер әді, онына баста бұдетін бұдта қапсайғы. Онына баста. Ол видеодың көрек қайынары, ол онына финалға Владимир Федоров түйін кесіп түйінде. Ол видеоды бір еға бар, оны білген қатар көмінің көбдер өппет, ол онына де, әме ұлыс әлі әқтік Артем Варданян қапсайғы, қапсай көріңір, баста бұдта. Баста бұдта. Оны тұн тұқ бұлдағы, тұқ туынан етелдер, үш кейі тұқ туынан еппет, жекелгенін туынан. Қаңаласқа күті өте біт, білен өрді бітте біттер, онынтын қаса олағой, әкергені туғынан өлі ерей ден білектірім ағаралдыр. Атымен бәм қаңаласқа күті өппен, екі жепінгі. Онынтын бір олағы бұт, оғым екен ардақ, ол таңыға сөйін толыр, білінде саққа дер қорық қолыр өт, бір олағы бұт. Тұн нағының қырдата атауапын, бір тұқ
Араз жан бар, жан хан тегелет. Он нуплдаде. Теми бара нуп. Он нуплдаде. Бу хабсагайды гидер тухан коровит видеоган. Он наде финал нди бу. А финал Владимир Федоровтын. Бу Владимир Федоров кенекемге улса билди битти. Ахолабыра күйс оғаттынан. Владимир Федоров бұрын хабсагайгы мастерын толар бұдар. А, мастерын толар бұдар. Рукаттан еме бир кемге сүйенна, апут постоянна. Анаркаттан еме фанат постоянна ачиллер. Онатын хем бир ачиллер ки сен бир хахна өтті өзір түсеті әрден. Мен хана баратын, әйбер онлық бар. Кен атын үллән-үллән әме мастерын ұлайы. Ана менен қапсағайғы дәртінен-дәртіні. Бұ, атақтан түйердің де? Атақтан түйерін рас күйіні хетістін, онына де басты кеместі. Оларын қоттырында баран, қолыра кейсі кәнеттен үккен бәйбәтін күстіғағат де, тоқ-тоқым хана қалбадың көрдік. Тохтану анык тохох вражда де укудук. Кемерге келисте хатна утарсачы кудук кудук да тагыстыгы та догорду болага була. Бу манна Егорга хата аудым олча басты бизде хата аудым. Аннало Егоротан тохурдук. Наркенни кайык барабан хайбым ба олен. Хандар кайма мунна эмоциям бизде да хабдым мала. Аннало хананны кайалап. Та мастер де бата ария эмоциональны хос ки онны хем би кырдык кахты. Но кайам маңынду кисем махем бир или сухан кустухан. Все, онна тугой дан кэлэм. Ити интервью бутым ди бутым ди. Кэтэн чуван бес аллаха. Онна ыччаты хэган кэй бутым ди. Онна ыччаты хэган. Ыччаты хэган томпоға мэн алданга ол бута. Онна ме онна басты кэвэн дэй гэн кэрэм мэн ме бэлэйчу кэр бутым. Ол шойды кэтты бутын онна Онна мотоцикл это ди? Мотоцикл, минский мотоцикл. Минский мотоцикл это, чатый ага. Онан была на тон, хим бир кайлар, эндик калетуралдар была, ди. Кайлар калетуралдар, бир не лягтек кисе хаджаган, онан тон, бэн хам это рахана, бирген, спортка. Онтон, рахана амден, тон бару билялдар улу, дагыны кайях, кантон, кайях маруан, кайям дин. Онатон, Анну кодов, тоді гамі задача, анну кодов була білігі задача. Антон білігін холубра аяқ үй халда, ді? Холубра ғылан арыттан кіра халда. Анну білігін қайта білімден не барары, айықа? Антон білігін хем бір сасқырлары физика түрілік тәпін бұланынан. Анну антон уже опускам халына, анан амға дақамын уже. Антон уже чөшілі ұрдық барылыма, үрекіна шешер сапқа. Ата хем бир маны кира да ка хем бир дертнар болом хебе ама тен бланы хем бир итер то билин ари физика төрлөх бин нада капсай бир инте капсай бин им модунга хедех бин нада капсай жтрыта эме вот он на тоже в крохтилер би келлер февральга кубок чемпиона болар эти Иван Блюский одно турнир он на кетем он тен чемпионат республики Марковар Антон Маскади. Ох. Много бория. Бория. Антон март бите хере мел бастыкат борышный этап, он апрельге 2 сат борышный этап. Антон дегин, он та раз манчараню теми. Манчарга ми кеттер балана ханде. Манчарга то был, много бория кисер кисер балана. Маскади тваткан. Маска. Антон дегер мечта масата да ана ари улариер болло. Много бория намаранде. Ну полло. Ага. Я мен хана бар быйыл қаңғы тағырдағаны интересіне дүгін ұнюта болары тұр. Тоқ жетер білген әтеркетлі күхі партенін әң қалдаға де. Урут көтті түйер Игор Филиппов оқшал қайдық басты кедеуізде. Оқылы бар урут Николай Дияканов, нар қарды қамарата, ұйбан бүрліпіз кәйде, кей қолықай дағына соғай бадыта де. Онтан Игор Филиппов олық әме ұлтаға жүрді де. Олық кімді кеніне чуға бадыта. Онтан же білген мен хана бар қайдары Балагин яват бартен нехан халда. Де Ленин Филиппов, Эмика явын дихиджар, Игорь Филиппов ка явын дихиджар, Эн бастывын дихиджаған бары де. Өсі де әдер ол отыр келдер бұты. Иваровскай, өсі де Владимир Федоров бар, әдер бұл батырттын, әбілден не әдер бұл бары. Эн кеме қайдақ хын алығын ене, конкуренцияны. Конкуренция тұн тұх. Тәң ғоғыс бұлдайы бары, бейттен кем үшуі білімді, кем үшуі, то хамы үшуі маңдық тұрыққа кәлбі кеге, оннатын хем бір тоқтен бар болыр, түхілге тұғатай, то байынай қаяу кей түхілге тәбір бі кеге, хем бір түхілгеден бар бұғылақ,
Спорту таптан. Аныскы эфирге дылы.